A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yie se Zeux Jiem En orqc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yietc hnoi jiex hnoi, yietc hlaax jiex hlaax, yietc hnyangx jiex hnyangx, Tin-Hungh nzie jienv mbuo nyei maengc, dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maiv gunv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai ni, buangh zuqc baamh gen kouv naanc nyei jauv, mv baac lengc jeiv mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, mv dungx guangc sienx fim, yaac mv dungx tuix bouc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh hiuv duqv meih buangh nyei jauv, ninh yaac maaih zeix oix tengx meih. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux maaih maengc zuoqc Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih maengc zuoqc Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem E^fe^so da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Laengz zingh ndau wuov mienh muoz-doic dongh dauh baav duqv mbuox yie gorngv, laengz zingh fin-saeng dongh taan Ging-Sou, yaac za'gengh haih tengx duqv ninh mbuo camv nyei. Yaac laengz zingh dongh gorngv waac orn hnyouv bun yie mbuo yiem naaiv dienx taaih zoux gong nyei mienh maaih hnyouv qaqv, haih ndau wuov longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc ziangh hoc mbenc liuz hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, mbenc Ging-Sou, yaac aengx zoux longx jienv mingh, aengx taan longx jienv mingh, yaac aengx hungh hec nyei bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv camv jienv faaux. Weic naaiv bangc naaiv norm qangx laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh longc hnyouv muangx, maiv gunv maiv duqv jiu tong bun hiuv mv baac sienx gorngv maaih camv dauh dongh muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz nor tov Ziouv yaac ceix fuqv ei jienv mbuo ziepc zuoqv kaux yaac oix hlo faaux yiem sienx fim nor, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic, dongh duqv maaih qangx caux jienv muangx, yaac dongh maiv maaih qangx muangx nyei yaac fih hnangv tov Ziouv ceix fuqv. Se gorngv maaih qangx nor, mbuo seix muangx yaac seix caux jienv koi hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac sienx gorngv benx yietc nyungc za'eix dongh tengx mbuo duqv hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv Ging-Sou yiem E^fe^so da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Da'faam yiemc, Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux liemh maiv dungx gorngv taux buang liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuan tien gorngv waac-zanc, fai waac-cou, fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buang liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei guoqv. Da'luoqc yiemc, Maiv dungx bun haaix dauh longc kungx-waac nduov meih mbuo. Se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic, maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Da'zietv yiemc, Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo ih hnoi yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yie lengc jeiv daux gaux bangc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, tengx yie haih maaih Ziouv nyei waac, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz ih hnoi muangx duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac bun mouz laanh mienh maaih maengc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, zuotc Tin-Hungh maaih nyei hnamv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv korv-lienh tengx yietc zungv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo sienx fai maiv sienx yaac fih hnangv. Yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic, bangc Ziouv nyei Singx Lingh. O Ziouv aac, tov meih ganh zoux gong oc. zoux gong ei jienv Ging-Sou nyei waac weic tengx ceix mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx nyei muangx haiz liuz haih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz nyei aengx muangx liuz gunv sienx wuonv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv E^fe^so bieqc taux da'hmz zaang se benx hnangv Tin-Hungh bun mbuo hiuv taux gorngv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo yiem da'yietv taux da'feix zaang biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, mv zeiz mbuo nyei banh zeic fai mbuo nyei qaqv. Mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv daaih yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz ginv mbuo mouz laanh mienh duqv njoux, bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, liuz yaac longc Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, dongh sienx ninh, benx ninh nyei mienh, zuov Yesu aengx daaih zipv mbuo sienx ninh nyei mienh. Naaiv se benx gorn-ndoqv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv da'nyeic zaang cingx daaih gorngv mbuo duqv njoux maiv zeiz weic mbuo zoux, mv baac benx Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei en. Mienh muoz-doic, naaiv se zien leiz. Maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen duqv njoux se Ziouv nyei en. Weic naaiv cingx daaih yiem da'hmz zaang jiez gorn gorngv taux dongh duqv njoux liuz nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor biux mengh cuotv taux ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, biux mengh taux ninh mbuo zoux cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc fai yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc, puix dongh ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, puix dongh ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en daaih nyei jauv. Cingx daaih jiez gorn yiem E^fe^so da'hmz zaang mingh taux da'luoqc zaang, mbuo cingx daaih buatc Baulo jiez gorn gorngv taux hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc puix duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux maaih maengc zuotc Tin-Hungh, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, zuotc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem da'hmz zaang mbuo oix bun nqoi benx buo nzunc lengc jeiv nyei gorngv taux. Yiem da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc se oix gorngv taux maaih maengc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo. Liuz yiem da'hmz zaang da'betv yiemc mingh taux 14 yiemc oix gorngv taux maaih maengc puix yiem njang nyei mienh. Liuz setv mueiz dinh hnoi mbuo aengx gorngv yietc nzunc se gorngv taux maaih maengc hnangv maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo bun nqoi benx buo norm leiz-baaix hmz fai buo nzunc, dongh mbuo oix gorngv taux hnangv haaix nor sienx liuz Yesu nyei mienh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc hnangv haaix, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc maaih maengc maaih hnamv yiem wuov laanh mienh nyei maengc hnangv Giduc nyei hnamv. Liuz maaih maengc puix yiem njang nyei mienh, maaih maengc hnangv cong-mengh nyei mienh. Buo norm leiz-baaix dongh mbuo oix mangc taux yiem da'hmz zaang. Mv baac ih hnoi mbuo jiez gorn gorngv mangc taux nyei se yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc nyei hoc-dauh se gorngv maaih maengc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo beiv taux mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo horpc zuqc zuotc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die fai mbuo nyei Tin-Hungh. Fu'jueiv se zuotc domh mienh nyei nyungc zeiz nyei fai? Hnangv naaic fu'jueiv hlo faaux buatc domh mienh hnangv haaix, ninh mbuo zuotc domh mienh. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, liuz Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die fai zoux mbuo nyei Die nor, mbuo yaac fih hnangv oix zuqc zuotc Tin-Hungh, weic biux mengh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv da'yietv norm dorngx longc jienv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc se gorngv taux zuotc Giduc nyei hnamv fai zuotc Giduc nyei nyungc. Weic haaix diuc mbuo zuqc zuotc Giduc nyei hnamv, zuotc Giduc nyei nyungc? Weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^fe^so da'hmz zaang da'yietv yiemc, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mienh muoz-doic, mbuo se benx dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, Tin-Hungh maiv bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Zeiz nyei mbuo zuiz-mienh mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, hnamv daaih Tin-Hungh maiv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo zeiz nyei fai? Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Ninh hnamv haic ninh nyei naamh nyouz. Naamh nyouz se fu'jueiv fai zaaix yungz daaih nyei mienh. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiz nyei fai? Yiem Lugaa Sou da'luoqc zaang 36 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh mienh wuov nor. Hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex, mienh muoz-doic, mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei Tin-Hungh se zoux mbuo nyei nyungc zeiv, dongh mbuo horpc zuqc zuotc. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, liuz dongh mbuo zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh se dunh yunh nyei Tin-Hungh, se cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maiv maaih dorngc, maiv maaih zuiz nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zuotc longx haic nyei nyungc zeiv se Tin-Hungh aqv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh nzengc camv mingh zuotc haaix nyungc? Mingh zuotc yiem TV fai yiem baamh gen ceng benx maaih mengh dauh nyei mienh, mbuo mingh zuotc baamh gen nyei mienh. Mv baac la'kuqv zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Se gorngv mbuo zuotc haaix dauh, mbuo yaac nyanc hnaangx hnangv wuov dauh, zorng-zuqv yaac oix zorng-zuqv hnangv wuov dauh. Mienh muoz-doic, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Lengc jeiv ih hnoi, se gorngv mbuo zuotc baamh gen, zuotc ganh dauh yiem naaiv baamh gen nyei mienh muoz, oix zuqc mv dungx la'kuqv zuotc Tin-Hungh nyei nyungc oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei nyungc, Tin-Hungh nyei nyungc zeiv gauh longx jiex baamh mienh nyei nyungc zeiv. Baamh mienh dongh mbuo zuotc nyei, maaih ziangh hoc ninh mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc, fai maaih ziangh hoc haih zoux bun mbuo hnyouv mun, weic zuqc baamh mienh maiv dunh yunh. Mv baac se gorngv mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, zuotc Ziouv Yesu Giduc nyei nyungc nor, mbuo yietc liuz maiv maaih nzauh, weic zuqc Tin-Hungh maiv zoux bun mbuo haih hnyouv mun. Lugaa cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc zuotc mbuo nyei Zaangc Diex. Weic naaiv, E^fe^so da'5 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic zuqc Giduc hnamv mbuo ndaangc. Mbuo zuotc Giduc nyei hnamv, zuotc Giduc nyei nyungc, se weic zuqc Giduc hnamv mbuo ndaangc. Ninh hnangv haaix nor hnamv mbuo? Ging-Sou gorngv, weic mbuo siev maengc, hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc haaix nor ziec bun Tin-Hungh nor. Yesu hnangv haaix nor hnamv meih? Yesu hnangv haaix nor hnamv mbuo? Yesu siev maengc weic mbuo. Ninh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, mienh muoz-doic. Se gorngv Yesu mv hnamv mbuo, mbuo hnamv daaih Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax nyei fai? Maiv siev maengc. Zeiz nyei, Ziouv Yesu muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux ei Tin-Hungh fai ei Zaangc Diex dingc daaih bun ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaic yaac zeiz nyei, mv baac dongh ninh siev maengc, Ging-Sou yaac gorngv weic zuqc ninh hnamv mbuo, liuz ninh cingx zorqv ganh fongc horc ziec hnangv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv meih nyei maengc, Tin-Hungh a'hneiv yie nyei maengc, Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz se weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Weic zuqc Ziouv Yesu tengx ndaam mbuo nyei zuiz mi'aqv, liuz Tin-Hungh cingx daaih maiv dingc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc, yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Mienh muoz-doic, meih caux yie hnangv haaix hiuv duqv hnamv nyei jauv? Mbuo hiuv duqv zien hnamv se weic zuqc Yesu siev maengc weic mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc hoqc siev maengc weic ganh dauh. Naaiv se biux mengh mbuo zuotc Yesu nyei hnamv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv, dongh bun mbuo oix zuqc hoqc hiuv duqv hnamv mienh, hoqc hiuv duqv zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Yesu nyei hnamv. Mbuo maiv haih maaih Yesu nyei hnamv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, Singx Lingh oix bun naaiv nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Singx Lingh oix tengx bun mbuo maaih naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz mienh zoux haaix nyungc kuv sic bun mbuo, fai mienh zoux longx bun mbuo, liuz mbuo ziouc hnamv, maiv zeiz. Naaiv nyungc hnamv se hnamv maiv gunv benx win-wangv. Naaiv nyungc hnamv se hnamv maiv gunv wuov laanh mienh hnangv haaix. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo baamh mienh haih maaih naaiv nyungc hnamv, biux mengh cuotv se bun cing wuov laanh mienh za'gengh maaih Singx Lingh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Baamh mienh nyei hnamv nor hnangv haaix nor? Maiv haih maaih. Baamh mienh nyei hnamv se yie hnamv wuov laanh mienh weic zuqc ninh hnamv yie ndaangc, fai yie hnamv weic zuqc yie haih duqv haaix nyungc yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Yie hnamv ninh weic zuqc ninh hnamv yie. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv. Yie hnamv ninh weic zuqc ninh zoux longx bun yie fai ninh muangx yie nyei waac. Mienh muoz-doic, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv mbuo dongh mbuo zoux win-wangv, dongh mbuo ngaengc normh hoz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc hnamv dongh Tin-Hungh biux mengh cuotv bun mbuo zuotc. Ih hnoi mbuo zuotc Yesu Giduc nyei hnamv fai? Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux fai? Fai mbuo zuotc baamh gen nyei nyungc zoux? Da'nyeic, mbuo hnangv nor maaih Tin-Hungh nyei hnamv se da'nyeic simv nqoi Tin-Hungh nouz nyei sic. Gorngv mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc nor, mbuo zuqc simv nqoi Tin-Hungh nouz nyei sic. Yiem da'3 yiemc mingh taux da'7 yiemc, mbuo buatc yiem naaic maaih ziex nyungc, dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh nouz, Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei sic. E^fe^so da'5 zaang da'3 zaang mingh taux da'7 yiemc, Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux liemh maiv dungx gorngv taux buangh liouh nyei sic fai maiv cing-nzengc nyei sic. Mienh muoz-doic, da'yietv nyungc dongh Tin-Hungh nouz nyei se buangh liouh nyei sic fai maiv cing-nzengc nyei sic. Yiem naaiv Baulo aengx kuinx yietc nzunc jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux yiem da'feix zaang, mbuo oix zuqc maaih maengc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh dongh cing-nzengc. Yiem naaiv Tin-Hungh yaac aengx kuinx nzunc, aengx gorngv nzunc, aengx donv nzunc, aengx bun jiu-baang hiuv gorngv buangh liouh nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv se benx Tin-Hungh nouz nyei jauv. Weic zuqc maiv biux mengh Tin-Hungh nyei fangx zeiv, benx hnangv doix ngaanc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv se gorngv haaix dauh funx benx zoix yungz daaih nyei mienh, funx sienx Yesu nyei mienh, funx maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc, cingx aengx maaih zoux buangh liouh nyei jauv, zoux maiv cing-nzengc nyei jauv nor, bun cing ninh maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en, ninh oix zuqc Tin-Hungh nouz. Mienh muoz-doic aac, da'nyeic nyungc dongh Tin-Hungh oix bun mbuo simv nqoi, dongh Tin-Hungh nouz haic nyei se hnyouv, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Mauv ga'naaiv nyei sic yiem da'hmz yiemc aengx gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'ziepc yiemc duqv njaaux taux mbuo, dongh Baulo fiev fienx bun taux Ti^mo^tai, mbuox ninh oix zuqc faix fim, weic zuqc mauv ga'naaiv nyei jauv haih zoux waaic jiu-baang, haih zoux waaic ninh nyei maengc, haih baeng ninh leih go Tin-Hungh, haih baeng ninh guangc Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ninh fiev Da'yietv Ti^mo^tai nyei naaiv zeiv fienx bun taux Ti^mo^tai, dongh Ti^mo^tai fu-sux Tin-Hungh yiem E^fe^so jiu-baang. Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'ziepc yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Zien nyei fai, mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx maaih nyei fai? Fai ih zanc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv zaamv jienv njiec nyei fai? Zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Mienh muoz-doic, Ging-Sou kuinx mbuo, donv mbuo oix zuqc faix fim, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Hnangv naaic se gorngv mbuo jiez gorn mauv, maaih hnyouv mauv nyaanh nor, mauv zinh nyaanh nor, oix zuqc faix fim, weic zuqc ninh haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic se gorngv maaih jiez gorn mauv zinh mauv nyaanh camv jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo leih dongh mbuo sienx nyei jauv, guangc ziangh hoc lorz zinh lorz nyaanh, camv jiex ndaangc maiv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix, kungx hnamv taux lorz zinh nyaanh nyei jauv hnangv, maiv maaih ziangh hoc gapv zunv. Jiu-baang maaih gapv zunv nyei ziangh hoc. Maiv gunv benx yietc hlaax yietc nzunc mv baac hnangv nor, mbuo gorngv maiv maaih ziangh hoc, mv buatc jiex, maiv mingh jiex, maiv duqv gapv caux jiu-baang zoux leiz-baaix. Fai taux zoux leiz-baaix hnoi, mauv zinh mauv nyaanh camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo guangc maiv zoux leiz-baaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hnamv longx. Naaiv se Ging-Sou donv nyei waac. Haaix dauh maiv faix fim, haaix dauh maiv muangx Ging-Sou donv nyei waac nor, Ging-Sou yaac gorngv mengh, maaih dauh baav mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac, setv mueiz mbuo se leih Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo leih Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, weic zuqc mauv nyei jauv oix gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mingh taux haaix kungx hnamv oix lorz nyaanh. Mingh taux haaix kungx hnamv zoux saeng-eix. Mbuo hnangv nor maaih baengh orn. Ging-Sou gorngv hnangv nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, maaih hnyouv baengh orn. Mv baac eix leiz se gorngv maaih kuonx hnyouv jienv yiem gorngv oix zuqc hnangv haaix nor lorz zinh lorz nyaanh yungz maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh biaux maiv ndutv naaiv deix jauv. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc hnamv nyei, mv baac oix zuqc gunv duqv ziangh hoc, oix zuqc mv dungx bun naaic deix jauv gunv mbuo. Mbuo oix zuqc gunv, oix zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo haih hoqc hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh taux naaic deix jauv. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv bungx hnyouv Tin-Hungh yungz mbuo nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih kuinx yiem E^fe^so jiu-baang nyei mienh muoz gorngv, oix zuqc simv nqoi. Naaiv se Tin-Hungh nouz nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv simv naaic deix jauv, naaic deix jauv oix hoic mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo buatc jiex nyei mienh muoz, maaih nyei fai? Maaih camv nyei mienh muoz-doic. Jiez gorn sienx Tin-Hungh nor, hnangv nor, hnamv Tin-Hungh haic nyei orqc. Gunv sienx gunv sienx jienv mingh liuz nqa'haav hnangv nor, bun mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv daaih gunv zuqc nor hnangv nor, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv guangc Tin-Hungh, setv mueiz daaih guangc jiu-baang, guangc sienx fim. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv nor leih ndutv naaiv deix jauv, weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nouz nyei sic. Da'faam, dongh Tin-Hungh nouz nyei aengx maaih haaix nyungc? Yiem da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanh tien gorngv waac-zanc, fai waac-cou, fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Mienh muoz-doic, gorngv waac nyei jauv za'gengh fih hnangv. Tin-Hungh nouz nyei se kuanh tien gorngv waac-zanc, waac-cou caux pa'li pa'laaix nyei waac. Ih jaax hnoi mienh gorngv waac-zanc benx hnangv jangx kuv muangx nyei waac, benx hnangv jangx njien-youh orn-lorqc zeiz nyei fai? Mbuo mangc TV fai mangc ndau wuov ninh mbuo gorngv waac bun mienh jatv nyei waac, nzengc camv maaih waac-zanc yiem ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo saaix fai gorngv waac, gorngv benx waac-zanc nor zoux bun mienh kuh jatv haic, zeiz nyei fai? Yie mbuo yiem Janx-Taiv maaih camv haic nyei, dongh ninh mbuo gorngv Janx-Taiv waac lorqc, mv zeiz mbuo Iu-Mienh, mv baac ninh mbuo zoux bun mienh jatv fai ni? Gorngv waac daaih benx yietc guanh yietc guanh nyei haaix nor. Gorngv waac kuh jatv nyei bun mienh muangx, mv baac nzengc camv kuh jatv nyei waac se benx waac-cou waac-zanc haaix nor, pa'li pa'laaix nyei waac nor mienh a'hneiv haic oc. Muangx duqv maaih mueiz gorx, muangx duqv orn-lorqc njien-youh haic, mv baac naaic yietc zungv se benx waac-zanc. Longc duqv nyei waac maiv maaih ziex joux, mv baac mbuo baamh mienh naaiv za'gengh a'hneiv haic, oix muangx haic. Mv baac se gorngv njaaux Ging-Sou nyei waac haaix nor, zunh doz nyei waac nor haaix nor, o, mienh youx gorngv maiv oix muangx haic, orn njormh haic, youx haic. Zien leiz nyei waac, Ging-Sou nyei waac benx zien waac nor haaix nor, haih youx haic, maiv oix muangx. Mienh muoz-doic, mbuo haiz maaih naaiv norm eix leiz nyei fai? Se gorngv mbuo maaih naaiv norm fiem-fingx, maaih norm eix leiz nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ih hnoi za'gengh leih go Tin-Hungh nyei waac haic mv bei, fai ih hnoi mbuo oix nyei se haaix nor? Mbuo oix dongh Tin-Hungh nouz nyei sic. Dongh Tin-Hungh oix nyei mbuo daaux nzuonx mbuo youx, mv baac mbuo oix dongh ndouv Tin-Hungh nouz nyei se haaix nor? Gorngv waac-zanc, waac-cou, pa'li pa'laaix nyei waac, a'hneiv jatv haetc haetc nyei njien-youh, a'hneiv haic muangx nor, mienh muoz-doic aac. Gunv zoux mingh lauh mingh lauh daaih naaic deix jauv haih zoux bun meih nyei sienx fim zaamv, haih zoux bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv zaamv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc simv nqoi dongh Tin-Hungh nouz nyei jauv, maaih maengc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix setv yiem da'yietv mingh taux da'cietv yiemc, oix setv mueiz yiem naaiv. Mv baac dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc taux oix zuqc maaih maengc puix yiem njang nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv oix kuinx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ei jienv Ging-Sou zuotc Ziouv Yesu nyei hnamv, weic zuqc Yesu hnamv mbuo aac, weic zuqc ninh siev maengc weic mbuo. Weic naaiv mbuo yaac zuqc faix fim simv nqoi dongh Tin-Hungh nouz nyei jauv, buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc ih jaax hnoi maaih camv haic buangv nzengc lungh ndiev. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih nqaeqv duqv naaiv deix jauv. Mbuo mangc TV, mangc YouTube, mangc Facebook fai ni, gengh buangv nzengc oc. Mbuo hnangv haaix caeqv duqv cuotv? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv ngaengc, maiv dungx mingh ndortv zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv. Maaih mienh gorngv, mbuo maiv haih dangv jienv maiv bun norqc ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo dangv maiv duqv, zeiz nyei fai? Norqc haih ndaix faaux mbuo nyei m'nqorngv, ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv naaic mbuo dangv maiv duqv. Mv baac se gorngv norqc oix zoux lauz mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo dangv duqv nyei, zeiz nyei fai? Mbuo maiv bun ninh zoux lauz yiem mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo zoux duqv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic fih hnangv se hnangv naaiv, beiv taux zuiz nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv. Yiem Facebook, yiem ndo wuov YouTube fai yiem Line, yiem haaix nyungc, yiem computer, internet naaic, gorngv mbuo yietv koi daaih mbuo mv caqv bouc, ninh mbuo fungx bietv daaih zuqc buatc. Mbuo hnangv nor caqv bouc yietv buatc daaih naaic, mbuo dangv maiv duqv, nzunc baav ninh buatc mi'aqv. Mv baac mbuo dangv jienv maiv bun naaic deix fangx, maiv bun naaic deix jauv daaih gunv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo oix nyei jauv, zoux bun mbuo aengx mingh zimh jienv mingh, lorz jienv mingh nor, mbuo zoux duqv, mbuo dangv duqv, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo gunv jienv mbuo nyei buoz maiv zimh lorz fai maiv mangc naaic, mbuo haih zoux duqv. Hnangv mbuo mv bun norqc zoux lauz yiem mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo haih dangv duqv. Hnangv naaic se oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx nqaeqv jienv, oix zuqc zoux hnyouv ngaengc. Maiv daan zoux hnyouv ngaengc hnangv, oix zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo, weic zuqc mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo baamh mienh nyei aapv eix se kungx ei jienv zuiz, ei jienv ganh nyei aapv eix hungh hec zoux zuiz gauh camv. Mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei aapv eix nor, zoux lauh mingh lauh daaih nor, mbuo maaih qaqv haih hingh duqv deix jauv, haih ndutv duqv mingh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih, Ging-Sou cingx daaih donv mbuo oix zuqc simv nqoi Ziouv nouz nyei jauv, weic bun mbuo haih maaih maengc zuangv Tin-Hungh dongh cing-nzengc nyei maengc, haih maaih maengc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh nyei fai dongh qiemx zuqc Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh tengx meih lengc jeiv, bun meih haih hingh jiex zuiz nyei jauv, bun meih haih hingh jiex gorngv waac nyei jauv, dongh nzunc baav mbuo gorngv waac-zanc, waac-cou, pa'li pa'laaix nyei waac, maaih nyei nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie lengc jeiv oix daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Naaiv se Baulo nzutv zunv nyei waac. Baulo duqv Singx Lingh gunv jienv ninh nyei maengc. Ninh gorngv, duqv njoux nyei mienh oix zuqc maaih maengc biux mengh cuotv se zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, guangc loz-maengc liuz bun Singx Lingh dorh, yaac simv nqoi dongh Tin-Hungh nouz nyei jauv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo taan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh mau yaac maiv maaih qaqv, yaac hiuv duqv haaix zanc yaac zoux dorngc leih go Tin-Hungh. Maiv gunv maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, maiv gunv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac maiv maaih qaqv haih zuotc, haih ei Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev daaih lauh, yiem Aa^ndam Ewaa jiez gorn leih go zoux zuiz daaih nyei ziangh hoc, zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc zuiz aapv eix gunv jienv, taux yie mbuo ih jaax hnoi dongh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, yaac za'gengh ndaangc hiuv duqv Ziouv Yesu se yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuqc Saadaan zuqc mienv hoic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih zanc yie mbuo dongh sienx meih nyei mienh, duqv njoux liuz nyei mienh, laengz zingh meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei en, dongh meih bun Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo duqv nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei mienh, weic Tin-Hungh bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Liuz Ziouv oix bun yie mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, oix bun yie mbuo zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, oix bun yie mbuo maaih maengc puix duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix bun yie mbuo maaih maengc zuotc Tin-Hungh bun zuotc nyei jauv, oix bun yie mbuo simv dongh Tin-Hungh nouz nyei jauv, dongh yie mbuo jiex daaih nyei maengc loz-maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi se gorngv haaix dauh ndortv njiec zuiz, haaix dauh zuqc zuiz gunv jienv fai buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei sic, mauv ga'naaiv nyei zuiz, kuan tien gorngv waac-zanc nyei jauv, waac-cou, pa'li pa'laaix nyei waac, dorngx baaix miuc-fangx, hnamv zinh hnamv nyaanh zoux bun leih go sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo oc. Korv-lienh, korv-lienh, yaac aengx korv-lienh yie mbuo. Se gorngv meih maiv korv-lienh nor, yie mbuo baamh mienh za'gengh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Ziouv aac, tov meih biux mengh meih nyei hnamv, biux mengh meih nyei en, yaac biux mengh meih nyei qaqv, bangc Singx Lingh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz, ken dongh ndorpc njiec zuiz nyei mienh haih souv jiez sin daaih, ken dongh mau nyei mienh haih fingv jiez daaih. O Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih, bun yie mbuo haih maaih qaqv biaux ndutv simv nqoi dongh Ziouv nouz nyei jauv. Yie mbuo kaux bangc meih hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Yie kaux gaux weic ninh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh ih hnoi dingc hnyouv oix zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, oix zuotc Tin-Hungh, oix simv nqoi dongh Ziouv nouz nyei mienh, dongh Ziouv nouz nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun hnyouv qaqv, caengx qaqv, bun Singx Lingh dorh yaac tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, yie mbuo lomh nzoih hnoi jiex hnoi caux Yesu yangh, hnoi jiex hnoi longc Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, bun yie mbuo nyei maengc zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. O laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih hnoi. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tipv qaqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei baengh orn yiem naaiv norm leiz-baaix. Diex hnoi aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.